Khai le guai, tuni-in ah eite hun manpha hong pia i biakpa Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Hih lai munah kong din theih nadingin tuma kum zalom tampi lai peka Topa geelna om khin a, tua ama geelna sungah siapa Sia Mungpi zangin hih lai mun hong ding kha ka hih manin ah Topan Sia Mungpite bangkua le pawlpi mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Cia khut lamtote zong amau hoihna tawh Topan hong tuam ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam, Malaysia kong tun theih nadingin ah Topan lampi hong sialsakin, ama lampi sialna sungah siapa, i siapa Sia Mungpi, kei a dingin ah u banga ka ngaihsut siapa in ah khawsa hong khak ziau in ah, tua tawh nuamtak, lungnuam tawldam takin ah hong tung thei hi ung. Topan ah siapa thupha hong piaksak semsem ta hen. Halleluiah. Lungdam lua hang, kum khat le lang sung i kimuh loh sungin ah kei a taktakin hong pai kik pah dinga a ciah hi. Ahi hangin ah thutuam vaituam tampi tawh hong ciah kik thei loin ah tun ama min tawh hong ciah kiksak i biakpa Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na khempeuh en i gel hang Topa geelna banga tangtung den hi. Tua manin na gel bangin a tangtun kei le lunghimawh ken, Topa geelna cian lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Khai guai, i vekpi in aw cihtakin awng dih ni ei. Khat, nih, thum. Wai! Hey! Halleluiah! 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 Jesu, Jesu! Satan, Satan! Amen. Tun ken kong cih bangbang pen nang bang ci ding ni hiam cih leh, Jesu lianbel ta hen, Jesu lianbel ta hen na ci ding kong pulak bangbang. Upna tawh na gen ding, na kamte golpipi a ka ding, na khutte lamto ding. Khat, nih, thum. Ka nuntakna sung vua, ka bangkua sung vua, ka pawlpi sung vua, ka minam sung vua. Amen. Khatvei tua a lianbel pa Pasian khut beng pahtawi lai. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khai le guai, tuni sun hun manpha Topa hong piak manin Topa tungah lungdam ngiat ing. A taktakin i siate hun a zang nuam lo hi lo in ah, siang gen mahmah leng Kawlgam pan a hong pai sia tampi takte a hunte khin in ah, amau nangawn in hun ngah zo lo liang in ah, a naute a sanggamte hong pan ta ahih manin pawlpi ZCA pawlpi tungah lungdam ing. Topan thupha hong pia ta hen. Tuni sun a dingah Topa hong piak kammal ah pai nuam pah hi hang. Tuni sun Topa bang gen ding ka hiam? Topa bang pulak ding ka hiam? Ci-in ah Topa dong ing. Tuzanin thu ngenin Topa, ka sut ding pilna nei lo hi ing. Ka gen ding hoihna nei lo hi ing ka cih leh, na gen ding tuate kei, kei hoihna hi, na gen ding hi ci. Na gen ding pen pilna hi lo, kei pilna ci. Pasian in kei a na gen nak le pen hong ompih ding ci. Halleluiah. Tua manin tuni sun pen Topan nang hong lawng ding a, Topan nang hong lawng ding a, na za ngei nai lo thu ahi zongin ah, na zakzaksa thu mah in na nuntakna hong khelin, thanem mite in tha khauh ding a, dam lo mite in damna ngah ding a, suakta lo mite in suahtakna ngah ding a, a genthei mite in suahtakna ngah ding Topan ci hi. Amen. Cia khut bengte i thupha tawh Topan ciahsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Na mai vuah hong ding pen a kicing lo pen pa si kei kha mi a, hong dinpih pa Jesu kicing hi. Nang kicing na kisak kei leh a kicing pa Jesu bel in. Hoih lo na kisak leh a hoih Jesu bel in. Siam na kisak kei leh a siam Jesu bel in. Tua tuni tukin ah Topan ah na nuntakna sungah a kisam thu hong hopih ding hi. Na kiangah te hopih o. Lawm, i kisa pen si kei kham in thei kei, Pasian in thei ci o. Amen. Amen. Ken hong thei lo, a yang pa in hong thei. Tua ciang pan tuni sun nang hong lawng ding. Na bilte pen Topa ama aw na zakna bil suaksak ding. Na mitte in Topa hoihna na muhna mit Topan suaksak ding. Halleluiah. Na kiangah te khatvei na hopih inla, lawm aw, leitung ka muh khempeuh lakah nang hoih hong sap vel ing na ci o. Amen. Tua hoih na sakna mun penpen va kawk inla, hoih na sakna mun penpen kawk ding. Lawm aw, na hih lai mun pan hong suai ngaungau veng aw na ci o. Amen. Bang le bang le mite hoihsa hoihsa lo cih piatana lo a, hong bawlpa la hoih pen a hong bawlte hi hang. Topa'n hoih hong sa ngiat hi. Kei bang pen na hoih hong sa maw, hoih hong sa lo maw, lau lo. Kei hong bawlpa'n kei hoih hong sa. Pasian in CK Kham hoih sa hi ve. A sam kawi dan khawng aman hoih sa lel hi ve. Bang hiam cih leh hong bawlsa hi ve. Na kiangate hopih o. Lawm, nang Topa'n hoih hong sa lua hi ven ci a. Amen. Khai guai, tuni sun a dingah Topa hong piak kammal Lai Siangtho ah pai nuam ih manin ah, hehpihtakin ah ka nung pan hong zui un cih Jesu min tawh hong cial nuam ing. Piancil a lian 3. I volume khat ni maw, na kiangate hopih inla, inn pan sawh ni in biakinn sung pan khan ni ci o. Piancil a lian 3, a neu 9. Ahi hangin Topa Pasian in mipa sam a, ama kiangah, "Koi-ah om na hi hiam?" a ci hi. Johan a lian 10, a neu 10. Gutate pen gu ding, that ding, susia dingin hong pai hi a, kei ka hih leh ka tuute nungta maimai hi lo, nuntakna cingtak a pia dingin kong pai hi. Khatvei simkhiat Pasian kammal khut beng in ah, tua Topa kammal muak khawm zenzen ni. Halleluiah. Tuni sun i lai munah Topa hong piak a thulu in bang hiam cih leh, koi-ah om na hi hiam? Bang pawlah kikhawm na hiam cih Topa'n hong dong lo. Bang khua na hiam cih Topa'n seihuan sa lo. Bang minam i pen na hiam cih Topa'n seihuan sa lo. Ama seihuan sa pen tua na dinmun le tua na nuntak dan pen a koi lai-ah om na hiam? Topa sung om na hiam, ahih kei leh Satan sung om na hiam? Koi-ah om na hiam cih pen Topa'n nang hong seihuan sa hi. Amen. Amen. Tua leh koi-ah om na hiam hong ci napi-in ah, i omna Topa'n hong thei maw, hong thei lo? Hong nak tel lua. Na zu dawn lam zong hong tel. I siate muh lohna, i gamtatna khempeuh zong hong tel lua. I nu le i pa theih lohna, i om bangbang i om zong hong tel lua. I zia, i tong le i gamtat dan khempeuh hong thei napi-in ah, bang hangin koi-ah om na hiam hong ci sese hiam? Tuni-in thu nih gen ding hi hang. Amen. Amen. Hih thu pen i tel theih nadingin ah Topa hong hopihnate hong gen nuam ing. Adam le Eva pen Eden huan sungah Topa in koih hi. Adam, singgah a kici khempeuh ne ding, ahi hangin ah huan laizangah a om sia le pha khentel theihna singgah na ne kei ding uh hi. A thu i theihsa manin khengto ding hi hang. A tawpna takte Adam le Eva in hong nek tak ciangin a hihna bangbang hong kidawk ta in, a hihna bangbang hong kimuh takteh a mai uh zum lua ahih manin maizum sel nadingin theiteh hong la in, theiteh hong kituam hi. Tua zong sawt khawm lo ahih manin a cih nading uh thei loin, Pasian pen hong hawh hun ta in hong hawh zel ahih manin, Pasian hawh hunin Pasian thei ding le Pasian muh ding lau lua ahih manin ah, Adam le Eva in Pasian bawlsa sawlbuk kawmah Pasian na puksan hi. Pasian in sawlbuk pen a bawl ahi. Tua a bawlsa sawlbuk kawmah Adam le Eva in Pasian puksan. Pasian hong thei lo kala piang khat zong om lo a, Pasian itna khempeuh hong thei ahih manin tuni-in Pasian bawlsa nate sungah Pasian mah a buksan nawn lo dingin hong pai mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian hauhna hong pia napi-in hong piak hauhna sungah amah i buksan kik ding lauhuai hi. Pasian in damna hong pia napi-in hong piak damna sungah amah i buksan khak ding lauhuai hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Hong buksan in ah, Pasian in a thei lo mahmah danin hong pai in, Adam, koi-ah om na hi uh hiam? Pasian in na omna hong thei lo hi lo. Pasian in na dinmun a thei lo hi lo. Na haksat lam a thei lo hi lo. Na geutaw-a dahna khitui luang den kei a, mite muh lohna na kahna khitui mah a tak kelkelte a thei lo hi lo. Ute naute, Malaysia kum 5 ka omna sungah kha 6 bek na sem in, mite in tua kum tampi sungah ka kicin lohna teng hong simsimsak in, ahi a, mite theih lohna kikal ah kei Pasian tawh Topa ci-in ka lungsim a kitapzan hun tam veipi tak om hi. Mite in tua pen hong theihpih lo hi. Tua mah bangin na nuntakna sungah mite in na nuntakna zaza hong telpih zo kenteh. Ahi hang na omna na dinmun le na nuntak zia hong tel pen Pasian in tu sunin hong dong a, koi-ah om na hiam? Amen. Amen. Johan a lian 3 a neu 17na sungah tua koi-ah om na hiam ci-a hong zongpa pen ci, leitung mite mawhsak dingah hong pai hi loin mawhna sung pan honkhia dingah hong pai hi ci. Khut bengin tua Topa kipahtawi ta hen. Nungkum June kha 21 ni ka pa hong kithahlupsak hi. Tu ciang dong hong thahlupsak pa tai suak hi. Ko ko lam panin maisak hi ung. Pasian thupha tawh, halleluiah. Tu ciang zong ama adingin a pianthak nadingin thu ngen hi hang. Topa ama hi kei a sunga khat ni ni. A pianthak nadingin tu ciang dong ka pa thatlumpa dingin khitui naptui luangin Topan thu hong ngensak hi. Amah a tai takte ko ka maisak uh hang, palikte ngalkapte in maisak lo mawk in, a tuntunna a paipaina munah i Kawlgam ngalkapte in na delh kawikawi hi. Ka pa thatlumpa pen galkapte in a zon takte a mawhna thaman a thuaksak ding le a mawhna banga dan a pia kik dingah a zong hi a, tunin Jesu in nang hong zon takte na mawhna khempeuh hong maisak dingah hong zong Jesu hi. Khut bengin tua Topa kipahtawi ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Galkapte in tua pa a zon takte khutkol buh ding langah a zong hi a, ahi hang Topa nang hong zon takte hong kikhih khau khempeuh a phelsiang dingah hong zong Pasian hi. Tuzan tu sunin zawnna in nang hong khih hiam? Guallelnate in nang hong khih hiam? Mangpannate in nang hong khih hiam? Senpi theih vet lohnate in nang hong khih hiam? Patau ken, koi-ah om na hiam ci-a hong zong pan hong khih khau khempeuh hong vattatsak ding hi. Khut bengin tua Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah. Hong pai ta. A sawlbuk kawm pan hong pusuak. Topa kei om. Tu le ka thangah mah nungin sia mungpi siapa tungtawn panin ah bang thangah kik ka hiam cih leh, a taktakin Adam le Eva in ci, ahihna bangun Topa kei khial ing. Ne kha ung cih leh Pasian pen agape itna Pasian hi in, itna tawh a kidim in maisak dingin um ing ci. Ken tua pen Mangte pau le thau khan ka hi. Pasian mai-ah mawh pipi khial pipi ahi beubau ten vaisa hi ve. I mawh le i mawhna bangah Topa khepung zuan ding. I khial le i khialna bangah Topa khepung zuan ding. Tun hun zang pawlkhat le hualsimakal pawlkhat in na haksatnate biakinn pualam ah koih phot inla a nang ngiat pulpit lam zuan in ci. Hi lo. Kei sandan. Haksat pipi mah tawh Topa khepung zuan ding. Kunpawng kunzang ngawl zawh takte biakinn zuan ding hi lo. Kunpawng kunzang ngawl zo lo pipi mah ngawlzawhna a neipa kiang zuan dingin itna bang tawh Topa khepung zuan ding. Halleluiah. Tua pen Lai Siangtho in na thei lua, Pasian in na tel lua hi cianga. Mate lian 11 le neu 48na sungah van gik puak gim mite ka kiangah hong pai un. Na van gik uh biakinn puak koih vo ci lo. Amen. Na van gikpi tawh biakinn sung tum ding. Hih biakinn pen maw na theih nop leh Pasian tawh hong kimeisatna biakinn hi a, na haksatna khempeuh a tuisuah nading biakinn mun hi. Na guallelna mun panin na gualzawh nading mun hi. Tua man tuni-in kong gen nop thu in, i hihna bangin Topa khepung zuan ni. Tua dingin ah tuni thu nih gen nuam hi hang. Thu khatna ah Mate a lian 8 a neu 28na munah kua thu kimu hiam cih leh, Topa Jesu gal khat lamkan dingin hong paikhiat takteh han mun panin ah dawivei mi nih in Jesu va dawn tuah hi. Amen. Dawivei mi nih in Jesu va dawn tuah hi. A gal a pai Jesu a muh takteh, ka lai mah takah Jesu, ei la dawivei i takteh, hua i gal a paipa bel piang het kei na, ci-in a gal a paipa Jesu va taisan lo a, a dawivei pipi mah tawh Jesu va dawn tuah hi. Tunin thungamna bang hong gen nuam kiam cih leh, i dawivei dan kibang lo ding hi. Pawlkhat pen mi gensiatna dawi a vei om vencin. Pawlkhat pen mi a elden kei dawi veina om vencin. Pawlkhatte mi limlim a hoihna mu ngei lo dawi om vencin. Pawlkhatte pen sawmah khat nangawn a pia nuam ngiat lo dawi a vei pawlkhat om hi a. Pawlkhatte bang pen pia khin napi in tawi kik in a loh kik nawn lo dawi a nei pawlkhat om hi a. I dawi vei dan kibang lo thei ahi ve. Na kiangahte hopih o lawm, nang bangzah vei na ci o. Hopih phen lai la, lawm nang na pai pen a gual maw a neuneu paw ci o. A dawi lutte nih a sungah a dawi ompih peuhmah Jesu va dawn tuah hi ve aw. Bangbang le maw, ginna in ginna ta kei leng, senpi in senpi ta kei leng, pil in pil ta kei leng, a tawntunga ihna banga i dawi vei pipi mah Topan ama khebung i zot ding Topan deih hi. A taktakin maw, hanlam manawh a Jesu hong pai takteh dawi vei mite mawhsak dinga pai Jesu hi lo a, a dawi khempeuh a hawlkhiatsak dinga pai Jesu hi. Khut bengin khatvei tua Topa pahtawi khawm dih guai. Halleluiah. Tuni sun Topa eite laizangah a kammal tungtawnin Kha Siangtho na sem hi. Amen. Na ihna bang tawh Topa khebung na zot nak leh, na van gik khempeuh le na vei dawi hon no teng khempeuh Topan tu sunin a zangsa a suaktasan inn lam hong ciahsak ding hi. Dawi nam bangzah vei cih thupi lo a, hong hawlkhiatsak ding pa i dawn tuah theih ding thupi hi. Halleluiah. Na kiangahte hopih lan, lawm i dawi vei pipi mah Topa mai mah zong veve ni maw ci o. I theih loh kikal khawngah kiphatsakna dawi hong luah thei ahi ve. Tua na uh dawi bel ken hong genpih keng, kia teng hong gen phot ning. I theih loh kikal khawng pen hih liauluauna khat hong om thei na. Ahi hang maw, i liauluau pipi mah Topa i ci hi veng aw. Hi dan hi. Ka pa hong nusiat ma-in ah zu nek cihtakin ne hi, ka khua uh ka om lai-in. Zu kikhel nuam lua. Deihtakah ama hanciam tawh kikhel leh kha thum khom. Kha thum ciang dawm kik in ah, nidangah nipi khat a thawl nih a dawn leh a kikhel khit zawh, tua a khel khit zawh nawn loh takteh nipi khat hi nawn lo, ni khat a thawl nih ta dawn. Tua bek tawh lungkim lo. Khatvei bang pen amah tua ni zu ne lo vial in ah, sanggamte khat kitom kei. A belte khawng pulung palangsak, a tawpna takteh a nik a puante khawng pen giksa lua hi ding hi ven. A nik a puan teng khempeuh zutin pakan khawng sui kei. Tua leh ka pan mu ahih ciangah muhsa dah a tei ei maw tua zia bel. Lawlawm he mam song. Ka nu tai fei lian. Zia bangte hong muhsa dah a kul lo. Amen. Nang zong zu na kham ciang zia sang na sia zaw ci ci. Hoih nuam mahmah na piangin i hoih zawh loh pipi mah Topan hong thei. Tua na hoih zawh loh Topan hong thei in, koi-ah om na hiam ci-a hong dongpa kiangah na hihna bangin kipholak velve. Sia Thang Khan Thawn in tu khiukheu, hawm khiukheu ci. Kei a pen tu khiukheu, uih khiukheu. Ahi mahmah ding khat, siapate muhna bel ka nik hoih pen, ka puan hoih pen silh in ah, ahi mahmah bangin om thei ing. Ka puatham hong mu lo zong ka laisai sik e. Na sia ei. Korea mentate sang hoih zaw ei zong ci thei. Ahi hang amau hong muh loh Topa muh khat om in ka lungtang Topan mu hi. Amau hong theihpih loh ka gamtatna khempeuh Topan thei hi. Ute naute, tuni-in na gamtatna Topan tel pen a, na ngaihsutna khuak Topan tel pen a, na nuntak dan zia Topan tel pen ahih manin ah, na hihna bang tawh na kicin loh pipi mah le na dawi vei pipi mah tawh Topa khebung zuan lel in. Na sungah dawi a honpi a om hang Topan hong hawlkhia zosak ding hi. Amen. Na kiangte hopih o. Lawm, nang a a tamna ci lai sin. Wei! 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 Dena bawhlung suite bang i hat thot dan pen siamsa hi. A bawhlung sui nau pan hong gilo vial le bel a taktak a ucinpite pawl pen a gilo pian ahi aw. A gitlo le a sungah bang pa hiam cih leh gitlohna dawi a vai. Pasian thupha tawh ang gengen hi keng, ka maisak man hong gen hi. Ka pa That Lum pa pen ka pa That Lum bang a mu nawn loin, amah hi kei a sunga hi cih ka theih pan kipan amah veina khitui luang den hi. Halleluiah. Tunin bang le bang le na sung vua bang dawi om a thei keng, khangnote zong khat veivei te kisiamsakna dawi. Kei zong tuang thei e khat veivei te. Khamtung ngam lam khul seih bawl a pai. Pasian thupha tawh khuaza le khua 60 val pai ta hi hang. Ka khua a nipi nih kician beh om man lo hi. Pai kawikawi, pai kawikawi, pai kawikawi na teng sungah mun khatkhat bangah pen keimah man keyboard tum kawm, worship makai kawm, tentan peuh kawm ni thak hul sei. Mi khat in sep ding mi li in sem. Oh, sorry, mi li sep ding mi khat in sem. Mi in bang pen CK Kham bel na se lei ven, keyboard tum bang di diu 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 di diu ci-in a tum mah nangawn a keyboard nging in siamsa lei ung ci. Tua teng i zak takte kiphatsakna khat in i sungah dawipi khat hong lut e. I kihsak liauluau pian le tua ni i hun zat khawng nuam vet lo thei ei ve. I siam manin Topan hong zang hi lo a, a tum thei mi tampite lakah ei Topan hong helkhak pen hampha hi hang. A thupi penpen in i ginat loh pipi mah, i dawi vei pipi mah Topa khibung i zot ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka dawite a taikhiat khit takteh Topa va dawn buah ning ci lo a, a dawi a vei pipi mah, a dawi a om kingkeng pipi mah Pasian na dawn buah hi ve aw. Ka thangah ciang kikhawm ding ci kei lai, na thangah loh pipi mah biakinn hong pai lecin biakinn pan thangah san hong ciahsak kik ding hi. Ka damte kikhawm ding ci nawn ken. Na dam loh pipi mah biakinn zuan lel in. Ling setset pipi mah biakinn zuan in. Biakinn sung pan a dam san Topan ciahsak ding hi. Halleluiah. Ka senpi takte biakinn pai ding ci ken. Hih lai mun pen na senpi ni nang mun hi. Tua man tuni na senpi loh pipi mah, khial na kisak pipi mah, mawh na kisak pipi mah, paubang na kisak pipi mah, ute naute na hihna bang tawh Topa khibung zuan in. Ka nuntakna sungah mite bangin bangmah ka tun nai loh hangin tun Kawlah inn mun lo ngam Topan hong mawtaw hong pia hi. Hih teng khempeuh kei kiphatsak nading khat zong om lo hi. Ahi hang mi genna tungtawnin ka bil a ka zak teng khempeuh tawh nungta a kalsuan hi leng hong mu kei nute. Hong kigensia lua hi. I hihna zong kigensia hi. I hih lohna zong kigensia hi. Tua pen piahtana lo hi. Mite gensiatna pen i zat theih le Jesu tawh kinaina suak zaw bung le ta. Amen. Kei bang mite gensiatna pen kei a dinga vitamin A pan Z dong om tawh kibang ahi ve. Hong gensiasia ei dong kicing lo tektek i tam kitel ta. Tua cia Topa kei kicing lo vek en ve. Ziate nong soi sia sia. Amen. Amen. I hihna bang le i kicin lo lam i kitheihna pen maw, Topa hoihna i muh nading hi zaw hi. Tua man tuni in thukhatna ah mite gensiat langpan na thuah laitak nangawnin tuate tawh nang buai dihdih kenla, na hihna bangin Topa khibung zuanin a hoih in hong puahpha kik dinga a kizang thei mi na suak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua man ute naute tuni sunin i haksatna pipi tawh Topa khibung zuan ni. Mali ka tun zawh sawt kei ta, ka tonpih mah a paite bang leng khin, ko innkuan mahmah leng thei lo na cih le lungkham ken, nang a ding a sia hong gelsak ngei lo Topa hi cih tel inla, na hihna bang tawh Topa na pahtawi photphot in. US ah Pasian in lem hong sak leh November kha tawpna hong kisam hi. November kha kha kipat i lai-ah nipi nih sung hong kisam kikin hong pai kik ding hi. Pasian in lampi hong honsak leh ka pai thei a, ka pai thei kei zong kisam hi phot a teh ka lungdam hi. Tua munah ka dot thu khat om a, kha lamah bang dan hiam ci-in ka dot leh hong dawng kik pan bang ci hiam cih leh Malaysia pan a hiamsate mah US a kizat theih pah in hoih mahmah hi ci. Halleluiah. Hih lai pan i hiam nak le mun khempeuh hong kizang ding hi ta hi ve aw. Amen. Amen. Tua man tuni pan kipan i vekpi in i dawi vei pipi mah Topa khibung zuan ni. U Sum Muan bangbang dawi vei hiam thei khang. Khat vei takte hopih zawh loh na dawi khawng vei thei. Ken na uh i dawi vei teng a ban a banin hong kawk phei lang zong man lo thei, zong thei keng. Nang le nang le Pasian kawmkal a kitel pen ni teh. A thupi pen na ginat loh pipi mah Topa khibung zuan in. Kei maw a taktakin ka ginat loh teng, ka ginat lohna teng mah in Topa tawh hong kinaisak hi. Ka hat lohna teng mah in Topa tawh hong kinaisak hi. Ka pil lohna teng mah in Topa tawh kei hong kinaisak hi. Ute naute, i Khamtung gamah gospel pai crusade bawl tampi tak om hi. Amau antan thu ngen kei in, thu ngen kei in kamtuam pau kei le zong a kingahna ciang khat om mah inteh. Ahi hang hih pa pen pilna nei lo, siamna nei lo in ka pil loh pen khat veivei teh hoih zaw ahi ve. Hun zang dingin crusade bawl ding hi leng, ni thum crusade bawl ding pen nipi khat antan loh phamawh hi ta. Thu mah ngen, bang hang hiam cih leh ei i pilna gen ding om lo hi ven. Tua ka sang ka lai, tua dan, tua dan hi ci ding om lo hi ven. Topa hoihna mah gen a, ama hoihna mah i sungah hong guan kei leh genkhiat ding mahmah om lo hi ven. Tua man tunin na nuntakna na dinmun kithanemsak kenla, na hihna bang tawh Topa kiang hong zuan den in. Amen. Pasian pen thupi ka sak. U Sum Muan a et takteh a mawhna mu napi in, a mawhna khempeuh maisak in, a hihna bangbang letkhan in, a mawhna teng khempeuh paisak in, ama kicinna tawh tuam ngiat hi ve aw. Mite in hong en le bel i kicin lohna teng A pan Z dong hong simsaksak in, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1. Sim cih takah simsak ahi ve. Ahi hang Pasian a pen hoih ka sak dan, i hihna bang tawh i kipulak takte maw, aman i hihna banga i omna teng khempeuh tawh etneuna hong nei loin, i kipulak theihna tungtawna thupha hong pia beh Pasian hi. Amen. Amen. Nunglamin ka haksatna mahmah khat om hi. Ka lawm it mahmah, khua lamah ka lawm it mahmah, Kawlgamah, Kawlah ka lawm it mahmah khat kiangah ka gen leh, hong dahpih mahmah ding tawh kibangin, zuzen sam hong ci kei hi. Ahi hang nipi khat hong tun khit takteh, tua tak ka gen thu teng mah tawh kei mi teng lakah hong gen se kik ahi ve. Pasian pen na hihna bangbang pulak lecin mite kiangah hong pholak nawn lo a, na mawhna khempeuh a maisan nang hong ciahsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua man tuni pan kipan kunpawng kunza na muam pipi biakinn zuan lel ding. Na muam ngam le bel nang le Pasian hi in maw? Ei cih thei om lo. Ahi hang muam pipi man nam gualzawh loh lam Topa in a tel ding thupi hi. Na kikhel nop lam Topa in a tel ding thupi hi. Ei pawl pen biakinn zuanin biakinn sungah om pheuphau in ahi a, i pai lamah hua zual kawm tengah i siat phei za tumbang pen i ciah kikte tawm kik hi a. Na kiangah te hoh piau tua dan hoih kei cio. Amen. Amen. Ei teng pen i hihna bang tawh Topa kiang hong zuan a, biakinn pan i ciah takte a suaktasa a ciah dingte hi hang. Amen. Guai khat vei khut beng in Topa pahtawi dih. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin tuni sun thu khatna ah na dawi veipipi, na ginat lohna dawi, na haksatna dawi, na vangik dawi teng le mi khawng na el simsim na dawi teng mah tawh Topa kiang hong zuan inla, Topa kei ahi ci hi ngei ci-in za a za, Topa mai na hihna bangin na kipholak nak leh a deih lo teng Topa in hem ding a. Amen. Amen. A kizang thei nuntakna Topa in hong suaksak ding hi. A taktakin David pen maw a kicing lua hi lo ahi. A yang Lai Siangtho in bang hang ka lungsim hong tuakpa ci mikmek hiam cih leh, a kicing lo penpen pa mi zi mawhsakin tua a mawhsakpih nu i pasal pen thatlumsakin, aman a zi pen ompih kingkeng maw, a mawh mawhmawh lo, mawh lua hi ve. A yang Topa in bang hang ka lungsim hong tuakpa ci hiam cih leh, a mawhna banga Topa mai kipulak thei hi ve aw. Na kiangah te hopih lan om phiauphuau kenla kipulak heh lel in ci aw. Amen. Khatvei hopih bei lai sin, om vivu ken, om vivu ken ci lai aw. Halleluiah. Ahi mahmah dan khatah om ding bel maw, thupi napi in a yang za a za thupi khin lo hi. Pasian mai-ah maw, ahi bangin om kenla, na nuntakna khempeuh sung kenla, na mawhna khempeuh pulak kenla, Topa i ci ei ci to lel hi. Ei bel mawhna nei lo dan khatah Topa mai khawng om phuau ta se. Na kiangah te hopih aw, Topa mai-ah kineih ken ci aw. Worship te zong na hih lai-ah ka cih nai tuan lo. Mali kong tun le pawlpi tun Pasian thupha tawh 10 val pai ta ing. Worship a tamzaw pen keu khin ta. Bang hiam cih leh worship pen worship dan bekah kingaihsun in, nipi ni tua ta pan nai tua zah hi ding na, a ngeina dana kituat khin to mangin, la tu zah sang dawng li sa dingin tua cia lai a kipai to. Mangte pau le kituat to mang ta. Ki-ap leng zong, thu ngen leng zong a ngeina dan khat mah a ngen ngen. Keimah tun thu tam ngen nawn lo ka hi. Ni 30, ni 17, ni 15, ni 7 antakin Kawlgam a thu ngen tun kan nek zawh pen kha thum cing nai lo hi. Ka giltui pah hi. Thu ka nget takte a tamzaw pen bang hiam cih leh, Topa, hih khut pen ken zang leng khial ding hi. Hih nong piak khut nangman zang in. Hih kam pen ken zang leng paukhial thei, mi khasiatna suak thei. Topa, kam nang kek ding. Ka khete pen ken zang leng ulunna a pai thei. Nang zang lete na deihna lampi tungtawn ding. Topa a tawpna ka nuntakna kei le kei ka kizat sang nang hong zang zel lete sempi zaw ve aw ka cih leh Topan aw le ka ta ken hong zang ning maw ci. Halleluiah. Hong zang kei ning ci lo hi. Itna bang tawh zahzah Topa i pahtawi ding ve Topan deih maw. Music i tum le zong siapa gengen pen ken tha ngah tektek in. A tum veve Topa ompihna a ngahte i et takte nel kei in a tal bang zol kei in. Amen. Kisuak ta hana nai ve. Music tumte pawlkhat ei pawlpi a bel om kei hua lamate hi mate. Ka lawm Zo Von Sangpite khawng hi kei. Mun khata keyboard tumte bang pen, music tumte bang pen en leng vaimim ngau buak bang bek bakin sal phei pian leng hong tum phei pah ding tawh kibang pawlkhat om ahi ve. Biakinn sung i tun nak leh itna bang tawh Topa khibuk i zuan nak leh suakta lo om lo. Topan hong ompih lo om lo. A taktakin maw, a nasia lo pen in ah ci mai ni. Inn pan ki-ap lo a nong pai hang maw, biakinn sung na tun takteh na itna bang, na kicin lohna bang, na thunget zawh lohna teng khawng mah zong Topa khebung zuat pian nan Topa kei sadah maw taw, Topa hong hi zosak in ci-in Topa mai na hih bangin na pulak ding Topan deih hi. Itna bangin pulak leng Topan senpipi sak le lai ve. Amen. Hih ciang na tunna pen nang kisak inla Topa hang hi cih tel inla, tua Topa hangin tung na hih manin a hang neipa Pasian mah liansak pen inla, tua a hang neipa Pasian muhna ah aman la na samzang malpha zah thei khinta. Om phiauphuau ken, ka nung pan hong zui sin. Luka lian 19, a neu 5. Jesu tua mun a tun ciangin khua dak to a, ama kiangah, Zekhe aw, a manlangin hong kumsuk in. He, Jesu kahto sawm maw, Zekhe kumsuk a sawl? Na kiangah te hopih o lawm, i kumsuk kei le Jesu kahto sawm lo hi ei ci o. Amen. Na tuanna singkung tung pan kumsuk ding. Mawh mahmah napi tin, tin ci ding a ngei ding a, i upa thuvai khah dan a maw. Mawh mahmah napi cin, a mawh lo dan a na tuan velvalna singkung tung pan tuaksuk ding. Na tuaksuk kei le Jesu kahto sawm lo ahi. Amen. Ken tha ngah kai ve Zekhe. Hong kahto ningin inn in tuang khawm nin mi gen siasia ni maw ci lo. Amen. Hong kahto ningin i siate hoih lohna khawng peuh kikumkum mai ni e, khe no ci lo. A tuang Zekhe pen a manlang ci, zing ciang ci lo, thai ciang ci lo, a manlangin ro kumsuk rawh ci. Amen. Amen. I sia Kam Tawng zong a kumsuk nading tampi a ni le kilawm hi. Kei zong kum zel hi. Kei zong kum zel hi. Khamtung ah Topa thupha tawh lawhcing hi hang. Tun Kawl ah Topan inn mun thum le inn khat le khat hong pia hi. Tun ciah kik leng Topan hong pia lai ding hi. Tua teng khat bang khat le ka ngaihsut takteh, Topa zazensa. Nunga Sia Zem Pau Pu tawh kihong, Sia Zem Pau Pu in bang ci hiam cih leh, CK, Zomi Pasian nasem khangno, Pasian nasem ka theihte lakah kum tawm pen le lawhcing baih pen in hong mu ing ci. Aman bang ci hiam cih leh, tua na lawhcinna pen Topa adingin na zat tektek le na khantoh tektekna suak ding a, na lawhcinna pen Topa adingin na zat kei leh na tukna suak kei ding ahi o ci. Tua teng tungtawn a ken bang pilna ngah ka hiam cih leh, tua dan khawng a thupha i san takte kei bang pen ka inn mun khat bang pen hong kileisak ahi ve, teng 400 man. Tua pen na siasa lua ka hih cianga kei lei mahmah dana ngaihsun kha. Ka om viau uh a thu bang en ngei melkholh lo ah ka om leh Topa lopi ka tapa, hoi, na kiletsakna pan kum khe ci. Aw le Topa cin ka hihna banga umbawng bah kikin kikhuk kikin. Amen. Topa mai zongin Topa bel a lungdam pahpah ahi ve. A thupi pen nang lam pan kisam ahi aw. Nang lam pan kisam ahi aw. Hei, om piaupuau ken, tuang viauvuau ken. Na tuan viauvuau le Jesu hong kahto lo dinga, Jesu zing vaihawmsakna in na innkuan ban lo ding hi. A thupi pen na tuanna singkung tung panin kumkhia in. Na kiangah te hopih aw, kumkhia in cia. Jesu hong kahto sawm lo hi cia. I kiletsakna, i kiphatsakna, i kihoihsakna singkung tung pan kumsuk ding. Mi khawng mi a i muh theih lohna singkung tung pan kumsuk ding. A ei lo siah pen a hoih mahmah banga i muh theih lohna singkung tung pan kumsuk ding. Mi hoih lohna teng bek i ban kawkkawksakna singkung tung pan kumsuk ding. Amen. Na hihna bang tawh na tuanna singkung tung pan na kumkhiat nak le maw, na zingvai Topa nong omsak dinga. Na sungah dawi om no khempeuh, a dawi no tawh, a dawipi tawh, a dawi lai tawh, a dawi nu, a dawi pa teng khempeuh hawlkhiat a suaktasak nang na inn hong ciahsak ding hi. Khatvei khut bengin a tua Topa pahtawi ding. Thu nihna le a tawpna ah siapa na nai nih nong man zo dia. Hawmawh lo. Gen ding ka lawmpa Sia David Mung Mo Pawi. Ka lawmpa a hi na. Gen ding. Hong theisiam in zong hong um hi. Thu nihna le tawpna ah Luka a lian 15na sungah bang thu teng kimu hiam cih leh, tumang, summang, tapa taimang kimu in a, hiang tuni tang a tawpna dingin tapa taimang thu gen nuam hi hang. Papi khat in tapa nih nei. A tapa pa khat in a pa, ka gamluah dinga kilawm na sak teng khempeuh hong pia ta in, ci-in a pa kiang hong et takteh, a pa in zong aw hi maw ka ta, ci-in a tapa hong pia hi. Hong piak takteh a piak thupha tawh a piapa taisan in, a taisan mawkmawk hi lo, gamla pek a taisan hi ci. Zomi khangno tuailai tampi takin Topa in thupha hong pia napi in hong piak thupha sungah buai-in, hong piak thupha hangin hong piapa a taisan mi pawlkhat om khin hi hang. Topa in khut hong pia napi in hih khut pen Topa zangsak loin guih theih kham theih le Satan a zangsak mi pawlkhat om hi hang. Tua haksatna sung le, sorry, tua a pa piak thupha sungah hong buai luat takteh, a piapa tawh buai loin a piak thupha sung hong buai luat takteh, tua thupha mah in amah pen kua lai mun tungsak hiam cih leh vokkuang bul tun hi ve aw. Topa in telsiamsak ta hen. Vokkuang bul pan a neu 18na, Luka lian 15 neu 18na hong tun tak ciangin thu khat hong ngaihsun a, kei kithawi in ka pa kiang ka ciah ding hi, ci. Tuni a tawpna bang hong gen nuam hiam cih leh, tapa taimangpa in ciah kik ding khentatna hong neih takteh, kei pen hih dan tawh ka pa kiang ciah ngam lo ding. Ka pa kiang ciah ding ka hih takteh, ka puan hoih penpen, nik hoih penpen silh nuam ka hih manin ken la thalawh zo lo. Penzam tho ding. Penzam tho ding in ah, nik hoih penpen, puan hoih penpen silh ding in ah, sappiang zong tampi tak lei dingin kinawt kei ding. Nungah tua pen Sia Kam Hau in Tedim section Suangzang ah khawmpi Suangzang tungin tua a genna khat ah ka thangah mahmah khat om in, tapa taimangpa pen ci, a vokkuang bul tawh nitum in a pa kiang a ciah ding takteh ci, a nitpipi mah tawh ciah hi ci. A yang a tawpna a gen thu khat, a pa kiang ciah in a pa in a nik a puan teng kheksak in, bulut bek kingah lo hi ci. Tan bulut tawh kinawt hi ci. A nawtnawt le a sungah sawtcia khat cian lai hi zen ci. Tua zah dongah a nin vokkuang hing sungah a om om pa, vok tawh a buai pa hi ve aw. Pasian hong piak thupha tawh a buai lo mite pen bang tawh kibang hiam cih leh vok tawh kibang hi. Pasian hong piak thupha tawh buai ding hi mah, a yang hong piapa tawh tampi a i buai zawk ding Topa'n deih hi. Tua vokkuang hong tun takteh a pa kiang ciah ding hong cih takteh, kisil kei in sappiang tampi tak kinuih in, a siangthosa a namtuisa in a pa kiang ciah lo a. Thutawpna, a vokkuang uniform teng mah tawh a pa kiang hong ciah hi. Amen. Amen. A vokkuang uniform teng mah tawh a pa kiang ciah hi. Na kiangah te ho biau. Ei le ei kisiansak bel nin thei kik papa hi ci aw. Hong siangsak ding pa kiangah i vokkuang uniform tawh ciah mai ni ci aw. Amen. Amen. Mihingte in i hanciamna pen maw, suang lua pahpah kha hi hang. Na hanciamna suang kei la, hanciamna tha hong guanpa Jesu suang den in. Halleluiah. Halleluiah. A nitpipi, a kunzam huampipi, a zudawn simpipi, a bia nek theipipi, koi mun teng lo khatah a paipipi mah tawh, a vokkuang uniform teng mah tawh a pa kiang hong ciah. A pa kiang hong ciah takteh, Ama lamet pen a pa kiang ciah dingin sila. Ahi hang a pa kianga hong ciah takteh, aman a pa a muh man a pan ama kianga a ciah pa mu masa hi. Tunin na vokkuang uniform teng mah tawh nong ciah lengleng nak leh, a pulpit mai bang pai nai lo zezen. Tua na tutna munah Topa kei a sia pen ding, kei a hoih lo pen hing, kei a kicing lo pen hing, nang a kicing pa Jesu nangmah bek hi kong muan pen ci a, khentatna nei a, na vokkuang uniform tawh na hihna banga Topa khebung nong zotna lungtang tua na tutna mun pan Topan mu khin ta hi. Halleluiah. A pa kiang hong ciah. Ama lamet hong bang lo. A pa in, a tan a pa kawi masa leh kilawm mahmah hi napi in, a pa in a ta kawi masa. A kawi ding takte zong, "Hei, ka tapa, kisil, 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 sappiang tawn sagih bang tawh kisil phot. Deihtak kinawt. Bulu lawm kei le zong piau nelte zia suangtate tawh kinawt. Kinawt, kinawt, kisilsak. Zimui, a hoih pen, a namtui pente kap. Tuate te kawi dingin nam ding," ci lo. A vokkuang uniform teng mah tawh Topa nam hi ve aw. Hei. A kihoihsak mite Topa nam zo lo zaw a, vokkuang uniform mah tawh kikhesik a Topa khebung a zuante Topa nam nopsa hi. Khut beng hi, tua Topa pahtawi ni. Halleluiah. Na kihoihsak pen Topa nong nam nuam lo zaw a, na kihihsak piaupuau pen Topa namsia sa zaw hi. Topa namtui a sakte pen kuate hiam cih leh, a namsiat pipi mah a vokkuang uniform tawh, "Topa kei hi," ci hi ve. "Topa kei kicing lo hi ve. Topa kei khial pahpah hi ve. Topa kei maw khial zel hi ven," ci a, a vokkuang uniform tawh a ciahte pen Topa namtui sa in nam nuam sese hi ve. Na kiangate hopih o, Topa nam nop pen i hihna banga kipulakna hi ci a. Amen. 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 Namtui sak phot loin a vokkuang uniform teng pen amah nam phei kei ahi ve. Amen. Na ginnat lohna teng mah Topan hong nam ding a, na ginnat lohna teng hong paihsakin ama thupina, ama ginnatna teng khempeuh na sungah hong guan ding hi. Halleluiah. A tawpna ah. I ngaklahpi pen mopawi. Ka khua vuah. Kawl U Miu, Sia U Miu Chit ci a maw hong pai lai khat ci. "Mengkalaba," a cih leh, "Mopawi ti song ei," ci ci. A lung pen "Mengkalaba," cih leh, "I vekpi in mopawi ti leleu song ei," ci ci. Tua thu khatna pen vantung gam a dinga mopawi thu a gen hi hang. Nang pen monu dingin Topan hong dong hi. Den ciangah ka lawm in mahmah ka lawmpate mopawi pen leitung mopawi hi phot hi. Tua i gen thu pen leitung vantung a kimang ding mopawi thu hi. Hoihtakin na ngai lel in. Hun sawtsak ken. Amen. Amen. Ute naute, a hihna banga a ciah takte a pa na, "Ka tapa, na hihna banga nong ciah mahmah ka lungdam hi. Na kicin loh lam thei a, na kicin lohna, na vokkuang hing nampipi mah tawh keima kiang lam nong ciah ka lungdam lua hi," ci-in a hihna bangin a tapa hong ngawngkawi in hong nam hi. Hong nap takteh namsia a sak leh a namsia a sakna teng a pa in laihsak lel a, ei le ei kilaih pen sawtkhom loin Topan hong laih le sawtkhom ahi ve. Ei le ei kidek pen sawtkhom lo ahi, om kei le kidek thei. A om ciang kidek zo lo. Topan hong laihsak nak le maw, khulsei om sung piangthak a om nawn lo zawte piangthakte pen kuate hiam cih leh Pasian laihsakte hi loin amah le amah kilaih zelte ahi ve. Wei! Na kiangate hopih inla, ei le ei kilaih zel pianthakna bel sawtkhom kei ci aw. Amen. Sia Thang Lam Mung, Sia Tha Mung i pau leh khulsei om cima hong cia ing cih den keite pen kuate hiam cih leh Jesu in a puansilh a niktente a laihsakte hi loin amah le amah hoih le etlawmsa a laih zel, a silh zel, a thuah zel, a bulh zelte hi. Na kiangate hopih o lawm, ei hong cihna hi kei ci aw. Kisuang ken ci lai. Tua man tuni pan kipan nang le nang na puansilh na nikte le na nuntak dan kilaih sawm ken la, Topa kilaihsak inla, hong laih thei ding pa mai-ah na hihna bangin kipholak in. Halleluiah. Na hihna bangah kipulak mite nuntakna a thudon Jesu hi. A hihna bangah Topa mai a zuan mite nuntakna a thai li le, sikinen a tha li le hi lo maw? A hihna bangah Topa kiphung zuanah a kipulak mite nuntakna thak, kal thak, ngaihsutna thak, nikten puansilh thak, kalsuanna thak le muhdan zia a thakthak ta in Topa na kalsuanpih hi. Tua man tuni sun a tawpna hi, a tawpna hi, a tawpna ah. Lau ken, evangelist ten tawpna sagih nei hi ci. Sia Kam Tawng tawh U CK, Sia CK Khai. Eu eu bek. Siapa tawh U CK Khai zui a ka pai lai uh. Ka langah. Ka pai lai uh a Sia Sim Mang i hong gen thu khat tha ngah kik ing. Bang ziam cih leh Pasian pen i kineih se pen ama mai-ah vaisah hi ci. Kineih kei zot velen leng Pasian kimu zaw hi ci. Kineih kei o, giauguau te. Om pheuphau kei o. Om khiukheu dingin Topa kei hi ci ka hi. Om lihliah lel dingin a i sung pen tang mahmah ding. Na ngai, gol le sa le letna le pilna kin gualzawhna hi lo a, Goliath pen a tun sang mahmah napi in a neu mahmah David lel hi. David pen neu mahmah pi in a gol mahmah Goliath zo hi. Neu le sanna gualzawhna hi lo a, a neih kibang lo hi. Amen. Na hihna bangah nong kalsuanna ka, na pum maw a gol a neu hang maw, na pum a neu hang, na sunglam a gol penpen ding thupi hi. Goliath pen a gol hem mahmah, a sung hawm heng hang hi ci. Mutpuak pen golpi pian mu le a sung hawm in huih lakah len lecin len pangpang le lai ve. Wei, ei pen mutpuak Khristian hi lo. Huih nungin a nunnunna a leng pangpang, leng pangpang, leng pangpang. Tuate ding hi lo. Huihpi nung mah hen i sungah a cipcittet upna le Jesu in hong khosang ngiat ding ci hi. Amen. Tua dingin tu sunin na nuntakna na khanggui Topa in hong khelh nuam a, na hihna bangin hong zuan in. Na hihna bangin Topa khephung zuan in. Na senpi lohna zahzah Topa mai zongkhia in. Ginna na kiselh lohna zahzah i Topa mai kipulak in. Amen. Thukhatna, na dawi veipipi mah tawh Topa khephung zuan in. Ken nang bang dawi veina ci thei keng. Pawlkhatte a tam vencin, pawlkhatte a tawm vencin, a tawm tata hauh zaw lai thei. Thunihna ah, a vokkuang uniform teng mah tawh a pa kiang hong ciah hi. Tuni Pasian in a namtui a sak le namnop a sak mite pen a kihoihsak mite Topa nam nuam lo a, a vokkuang uniform teng mah tawh a hihna bangah a ciah mite Topa nam nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Guai, i vekpi-in i mitte si ni. Halleluiah. Tuni sunin Topa nang a thak nuntakna tawh inn lam hong ciahsak nuam hi. Na kicin loh lam Topa in thei hi. Na hoih loh lam Topa in hong naktel lua hi. A yang tua kicing lo pipi, hoih lo pipi mah, ama mai na zonna in nang kicinna ah kalkhat hong suansak nuam Pasian hi. Amen. Tua manin tuni sunin ah na haksatna vangik tawh a mai zuan ding hi teh. Guallel na kisakna vangik tawh a mai hong zuan ding hi teh. Senpi thei mahmah lo cia a bingcip mahmah, a kibing mahmah pipi mah tawh tuzan tuni sunin Topa mai hong zong ding hi teh. Guallel na kisak pipi mah tawh Topa khephung hong nai ding hi teh. Pasian na ka hih zawh na bangin sem nuam ing ci mah picin sep theih ding hun mahmah om ngei lo cia, na lungsim a nawngkai den kei le hong khih den kei, hong kikhih pipi mah tawh tuni sunin Topa khephung zuan ding hi teh. Na khihna khau khempeuh Topa in hong phelsak in a suakta sa in hong ciahsak ding hi. Tua manin tuni sunin vangik puak gim mite ka kiangah hong pai un. Tawldamna hong pia ding Topa in ci hi. Tua tawldamna Topa sungah om takpi hi. Tua tawldamna Topa sungah om takpi hi. Na kampi bek tawh hong gensak nuam lo hi. Na nuntakna ama hoihna hong musak a, a tawldamna taktak tawh hong ciahkiksak nuam Pasian hi. Tua manin kong it pawlpi mite i vekpi in Topa mai zong khawm ni. Topa mai-ah a kicing khat zong om lo hi hang. Hei, Topa mai kicing khat zong om lo hi hang. Topa mai-ah san ding mahmah khat zong om lo hi hang. Amah san thei biakpiakna bang hiam cih leh i mawhna pipi mah tawh Topa khebung i zotna Topa in sang thei bek hi.